Ndakũna. Na ĩndĩ yu to make the matter worse, ũithi kwosa my real cousin, Mũlae. In fact, ve kĩndũ mũtesĩ, na ngwenda ũtavya mashabiki mamanye. Master Mũlae, Dennis Mũtukũ, na Nico wa Nyamai, isu nĩ family members. We are all cousins. Na ithyonthe twĩ malumaita. Na ithyonthe twĩ atangasi. Hiyo ndio nataka sasa mashabiki wajue. Ĩthe ya Master Mũlae asyanĩw'e na ĩthe yakwa. Inyia Nico asyanĩw'e na ĩthe yakwa. Nico kwoo nĩwe last born, na nĩ mũtangasi. Mũlae kwoo nĩwe last born, na nĩ mũtangasi. Noma kwitũ ninyie last born, na nĩ mũtangasi. Kwoou kĩũlyo ũu. Na kana ũtiithi kwosa Master Mũlae vaya mumie ũtukũ oka ũmũnenga show yakwa yu. Ti aĩ nĩ kĩndũ ũtesĩ, nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩkwĩthĩwa naĩ ũmwe ndi recommend kũandĩkwa kwake nasya kamani kwĩ kaitũ ũtumĩte. No nyie namũtavisye na mũsyĩ witũ wa kĩndũ kĩĩ kya ũtangasi. Nũndũ nĩngĩ tyo mbene na tyo na nĩkekasĩte. So nĩweesĩ. Kũu kana ũtiithi kwosa, ona ĩndĩ ona nasya, ona tyo kava, nũndũ nĩwambũthya mũno na nĩwantharau na nĩwambĩka kĩla kyonthe weeka. Nĩweew'a mũyo ngoo yaku yĩanĩa. Waemie kwĩka heshima ũkathi ũkosa mũndũ Tinda Seven ũkamwĩkĩa ovu. Ũkolethangya o vaini, na ũyĩsa ũnenga ũkamana show o baadaye. Wĩthĩe ndũnokitanĩthya mĩsyĩ ĩsu yelĩ, nũndũ nĩwĩsĩ. Lakini athi kwosa vu immediately, aete vaa nĩ kana wĩsĩthĩa inyakwa ndonania mwĩw'e na kamani kaa. Yanibidi nye nume vaa nĩnũke mũsyĩ. Ningete mamu nĩ mũkũlũ. Namweka, vaa nĩngwona ve kaũ ũendee, lakini nĩ kamani kekĩte ũtũmĩwa. Ketũmĩka kũmbũa, so eka vu mamu we, relax. Vai kĩmena kĩsa ũlika vaa. Eka nĩ kaũ ũsu ngũmanya ũndũ ngũwanda. Inyakwa ethukĩĩsya ta mũsyai. Na kĩu wethĩa ndanakyosa tondũ. So, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthũku mũno vyũ, kũtaanĩsya mĩsyĩ ya andũ. Just because of nũmena mũndũ kana unachukia mtu. Eh? Ontio mbao kambĩa ĩndĩ yu kana ũkanuma ichathengi, kũte syĩndũ ingĩ kwĩka sya mũthemba ũsu. So, nyie tofauti isu nyie syakwa nake, nyie ndi ĩmwe na asũngĩlana nake. Lakini we i actions syake nĩsyo nũĩkaa sya mũthemba ũsu. Nenye ndiendaa ũneena kĩndũ kĩilyĩ ta kĩtekũeleka, 'cause ona yu, kuma namina kwĩkalĩ, nĩngũtavisye tene, amina anengane mindo ĩsu yakwa. Ve ĩvinda nĩkwĩa nakũnie ĩlumaita. Ĩla noonie nesa ki kana nĩwaminie ũneena ndeto isu kana ndikakoma na mashabiki asu ma saa 8 ma Kingana. Nĩnookie noona ũu, na kwa kweli ngoo yakwa yambĩa ĩ kwa kweli. Mũnene waku yo, we nũminanie naku. Kwoou ĩkai, nakwa nĩmwĩsĩle nzĩa ĩngĩ. Nooka nakũnĩa ĩlumaita. Ĩlumaita namwĩa ĩ, na ũnenga ĩ, show ĩno ya wathanthatũ, hii ya rumba, kwa sababu ninaipenda hata pia mimi. Alafu sasa wale mashabiki wangu wote niwatangazie kwamba tutakuwa tunakutana wapi? Saturday. Kwa sio lazima eti ufanye show kutoka Monday mpaka Friday. Unaweza fanya tu siku mbili kama Fred Obachi Machoka na show ikuwe sawa. So, Ĩlumaita akaniambia, "Ah, sawa, it's okay, hakuna shida, wewe chukua hata ukitaka kuchukua kesho." Basi, si uambie ka.com. So, nikampigia. We. Namũkũnĩa. Iso vĩndũ acho au nĩ lũmwenthi buwe, we. Lũmwenthi buwe. Na kwanza sitaki ona message iva. Kangwoni message ilo ambandĩkie. Ambĩa, "Mbandĩkie, si ũweta, nũitũmĩa sui ngania, na nina mbloko. Kwanza, yu nataka nina mbloko. Sitaki stress." Yue, watu wangu. Ũithũkũma mũndũ wĩna ngoo yĩilyĩ ũu, ũsu yu pu nĩwaĩle kwĩkala ta mũndũ, ũkekala ũsyaĩtye, na ũyĩkala wĩvangĩte. Nenda ũmantha mino message isu nĩkenda nĩkwone. You can read it. No ũmĩsome. No ũmĩsome. Amba ũkwone. Nĩkwatĩ nĩ ĩno ĩvanda. Sisya, stress. Sitaki stress. Sitaki nini? Na nimekublock. Sitaki stress. Andikia sijui nani na uandikie nani na unicopy na ucopy nani sijui na nani. Alafu nimekublock. Sitaki stress mimi. Eh? Eh? Sijui kama unaiona. Hii iko hapo chini. Unaiona? Yeye nena fact. Nĩneenaa fact. Ndineenaa kĩndũ kya ũpusi. Nĩneenaa fact. Nũndũ mũndũ aĩle ũmanya nesa ĩ, mũndũ ũla mũilendi nake na mũndũ ũla ũthũkũma nake, nĩwaĩle ũmanya nĩ mũndũ wa mũthemba ũilyĩ ata, ũkamanya nĩ mũndũ mũseo kana ĩsu ya ĩvu nthĩ ya mwĩsu ũmyene. Eh? Sitaki stress. Andikia nani na uandikie sijui nani na nimekublock. Yu, ũsu nĩ ũthũkũmia mũthemba, ũthũkũmia mũthemba ũsu. Nĩ mũndũ nĩwe waĩle, nĩ mũndũ wa mũthemba ũsu nũkwĩa nĩwe ũmblock ĩ. Nĩwe ũkamũnenga idea ya kĩvĩndĩ kyaku, a support. You see, sometimes, I mean, let us talk the truth. Na tuambie dunia, watu wajue. Ha? Watu wajue. Hii makosa, tafadhali, my dear sister, it is wrong. And by the way, let me ask you one question. Who are you to kill my talent? Who are you? Huh? Who are you to kill my talent? I was given this talent by God himself. Yeah? Who are you to think whether you can kill my talent? And where will you be standing killing it? Where will you be standing? Where? Telling me what? Eh? Yu osovo nĩ namba kũtavya. Andũ asu wookie waya kĩthitũ wasya ndikakomana na mashambiki mũthenya. Andĩka vandũ nĩmatumie, mo nye mashambiki nũndũ mo nĩtambũa, nĩmatumie nĩ resign. Nĩ kenda ngakomane namo saa ila syamo mekwenda. Na silikalĩ ĩsu wookie ũlea wasya ndũũmyenda. It is going to be there, whether you like it or not. Nĩ makosa mathũku mũno vyũ kũlikĩlĩla mindo talent sya andũ. Na by the way, mindo talent, ũkĩtaa kwosa talent ũkamĩũmbaũmba ta yũmba. Nũndũ mũtangaasi, ndũkew'e mũtangaasi mũkũũ. Sisi atangaasi ala onthe. Kasavuli, continue resting in peace. Anakw'e o ĩso ĩthei, e mũtangaasi. Na e atangasie, aritaya, na asyoka ĩngĩ, asyoka ovo. Eh? Mũtũtie Maunda, onake athũmũe nesa. Onake atangasie, athi ritaya, na asyoka ĩngĩ. Talent ya mũtangaasi ndĩthelaa, my dear sister. It is there. So, yu kĩu nĩ kĩndũ, na nyie ndinene, ũu nakwĩa nĩneenaa facts. Ĩla ĩnookie nasisya noona nesa kana vaa nĩngwona nĩ ndwaĩtwe naĩ. Ĩnookie nasyo ta mũndũ. Myaka ĩsu, emba yu, mashambiki ũndũ maĩĩte mũthemba ũsu, na ũla ndonya kwĩntha ndiĩa, kana ũla ndonya kwĩntha ndimũnenga mathĩna makwa. Embĩa nĩ wani block. Aiye, naku nĩnaisye mwa ĩkai nĩ resign. Tafadhali, mashambiki. Ĩkai nĩ resign. Wacheni sasa mimi niende na nitawaambia nitaenda wapi na tutakuwa tunakutana mchana mchana. Don't worry about that one. Hiyo ni taken care of. Nũndũ nye mũthenya ũla nookie namina resign yu. Ĩla my dear sister nakwatie valũa ũsu. Nenda ũsisye ũsome wone ũndũ wandĩkĩtwe. Nye nĩneenaa facts, ndineenaa kĩndũ kĩkwĩsĩla kũũya. Eh? Ndatĩkanĩ ĩsu, o ndatĩkanĩ ĩsu amina kũũkwata ũu, asya, "Thank you, nĩtakwata valũa waku wa ũresign. Na kuma ũmũnthĩ ndikakwĩw'a, kwanza kwambĩĩsya ũmũnthĩ, ona ndũkalike kĩsevenĩ. Thank you." Nũu wathelela vu. Eh? Ũu wathelela vu. Eh? Eh? Ũu wathelela vu. Eh? You see? So sometimes you can be working with the people thinking that they are your friends, but they are out and they want to kill, to terminate your talent. But that is not good. It's not good at all. So, nĩkwatĩe wona, na nakwĩa nĩneenaa na facts. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu mũndũ weekĩtwe, syĩ woo, kusema ukweli. Kuwa muungwana, at least, kuwa muungwana. So, we have so many people, those who have resigned from working with us. We have people like Hussein, those who resigned. Kanze Ndena, our senior TV presenter, akaresign. Wengine walikuwa wanawekewa party. Yeah, my dear sister. Wengine walikuwa wanawekewa party. Eh, keki tunakula. Eh? Kina Hussein wakienda, wakaresign na wakawekewa party. Na wakaongea, wakaambia mashambiki, "Sasa mimi sasa nimetoka niingie pahali ingine." Mashambiki wanajua, wanawaanga vizuri. Kanze Ndena the same, akipata hiyo position the same like Hussein, akawekewa party na akaanga mashambiki. Naku kĩ, naku mũsyĩ kĩ, mũtũkũnĩa kyaũ nene. Ĩ, kũkwata valũa wakwa, ona ndũmbĩa lika kĩsevenĩ mũthenya ũsu, neena ya mwĩso mũthenya ũsu kuma yu ndũkaneene ĩngĩ kĩsevenĩ, ũndũ wĩosane na syĩndũ ite nzeo, kana wesa ikata, lakini ndiko ũmũnthĩ wĩ w'oka.